ចាសសូមគោរពនឹងជម្រាបសួរទូរទស្សន៍ជនជាទីមេត្រីមិត្តយុវជនដែលកំពុងតែតាមដានទេសនាតាមរយៈទូរទស្សន៍ BTV ស្វាគមន៍មកជួបលោកអ្នកសាជាថ្មីតាមពេលវេលានឹងម៉ោងដដែលនៅក្នុងកម្មវិធីយុវជនថ្ងៃនេះកម្មវិធីយុវជនថ្ងៃនេះរៀងរាល់ថ្ងៃចុងសប្តាហ៍តែងតែជួបនឹងខ្ញុំពៅរេសាហើយនឹងខ្ញុំលើកឡើងនៅប្រធានបទថ្មីៗតាក់ទងទៅនឹងយុវជនលើកមកបង្ហាញជូនលោកអ្នកនៅក្នុងបរិបទនេះគឺក្នុងអំឡុងពេលដែលម
ហើយកម្ពុជាក៏កំពុងតែស្ថិតនៅក្នុងការផ្ទុះឡើងនៅព្រឹត្តិការណ៍សហគមន៍ 20កុម្ភៈដែលមកដល់ពេលនេះនៅបន្តរកឃើញនៅករណីឆ្លងថ្មីជាបន្តបន្ទាប់នៅក្នុងអំឡុងពេលនៃការបិទគប់នាពេលកន្លងមកគឺបានបង្កឲ្យមានការប៉ះពាល់ខ្លះទៅដល់ជីវភាពរបស់ប្រជាពលរដ្ឋហើយពលរដ្ឋខ្លះគឺគាត់មានជួបនឹងការលំបាកហើយដូច្នេះហើយទើបបានជារាជរដ្ឋាភិបាលក៏បានបង្កើតនៅកម្មវិធីជំនួយសង្គមថ្មីមួយបន្ថែមទៀតដើម្បីជួ
របស់យុវជនរបស់យើងដែលគាត់បានចូលរួមចំណែកនៅក្នុងកិច្ចការសង្គមអញ្ចឹងក្នុងអំឡុងពេល COVID-19 ក្រៅពីទំនេរពីការងារឬទំនេរពីការសិក្សាយុវជនខ្លះគាត់បានចូលរួមស្ម័គ្រចិត្តទៅនឹងការបំពេញការងារផ្សេងៗយើងទៅមើលពីសកម្មភាពរបស់យុវជនយើងនៅក្នុងសង្កាត់ដង្កោខណ្ឌដង្កោគឺយុវជនសហភាពសហព័ន្ធយុវជនកម្ពុជាបានចូលរួមស្ម័គ្រចិត្តជាមួយនឹងអាជ្ញាធរនៅក្នុងខណ្ឌដង្កោដើម្បីចុះទៅដល់លំនៅឋានរបស់ប្រជាពលរដ្ឋធ្វើការស្រង់ស្ថិតិនិងសម្ភាសកំណត់អត្តសញ្ញាណដើម្បីទទួលបានផលនៅក្នុងកម្មវិធីឧបត្ថម្ភសាច់ប្រាក់ជូនទៅដល់គ្រួសារដែលជួបការលំបាកក្រោយការបិទគប់ហើយក្នុងនោះយុវជនខេមសុកជាជាយុវជនរបស់សហភាពសហព័ន្ធយុវជនកម្ពុជាមួយរូបគាត់បានចូលរួមការងារស្ម័គ្រចិត្តច្រើនដោយមានការចូលរួមសម្របសម្រួលនៅទីតាំងចាក់វ៉ាក់សាំងហើយក៏ចូលរួមនៅក្នុងការងារកំណត់អត្តសញ្ញាណសម្រាប់កម្មវិធីថ្មីនេះលោកបានលើកឡើងថាលោកជាយុវជនលោកពិតជាពេញចិត្តនៅក្នុងការបំពេញការងារសម្រាប់ប្រជាពលរដ្ឋនៅក្នុងសហគមន៍និងសម្រាប់ប្រទេសជាតិនៅក្នុងអំឡុងពេលជួបការលំបាកនិងការឆ្លងរាលដាលនៃជំងឺ COVID-19 នេះឥឡូវនេះយើងទៅជួបជាមួយនឹងការលើកឡើងពីយុវជនយើងដូចតទៅមុននឹងការពួកខ្ញុំចុះសម្ភាសប្រជាពលរដ្ឋក្នុងអំឡុងពេលបិទគប់ពួកខ្ញុំនឹងឆ្លងកាត់នឹងការរៀនពីខាងខណ្ឌដូចគ្នាដែរបងហើយក្នុងការរៀននឹងគឺការស្ម័គ្រចិត្តពីយុវជនខ្ញុំទាំងអស់ដោយឲ្យមានគិតថាមានប្រាក់ខែឬប្រាក់ទាំងអស់ទី1ពួកខ្ញុំជាយុវជនហើយស្ទាំងខ្ញុំជាប្រធានយុវជននៅក្នុងភូមិខ្ញុំសម្របសម្រួលនឹងណែនាំបងប្អូនទាំងអស់គ្នាឲ្យចូលរួមក្នុងការសម្ភាសនៅក្នុងភូមិដើម្បីសហគមន៍របស់ខ្ញុំឲ្យវិជ្ជាពលរដ្ឋខ្ញុំបាននៅអ្វីដែលរដ្ឋាភិបាលផ្ដល់ឲ្យខ្ញុំដឹងថាកន្លងមកគឺឥឡូវហ្នឹងសម័យកូវីដណាអញ្ចឹងមានការបិទគប់អញ្ចឹងវិជ្ជាពលរដ្ឋនៅក្នុងមូលដ្ឋានរបស់ខ្ញុំពួកគាត់អត់បានចេញទៅខាងក្រៅបានទេដោយសារខ្លាចឆ្លងជាមួយទៅមួយអញ្ចឹងយើងត្រូវតែរក្សានៅប្រសាសន៍របស់សម្ដេច3កុំ3ការពារដើម្បីចូលរួមអស់គ្នានៃការឆ្លងរីករាលដាលនៃជំងឺកូវីដបាទយ៉ាងណាក្តីពួកខ្ញុំជាយុវជនទោះហត់ទោះនឿយលំបាកប៉ុន្មានពួកខ្ញុំអរុញរាដែលសំខាន់បំផុតគឺសម្រាប់សហគមន៍និងប្រទេសខ្មែរយើងទាំងមូលគឺសូមអរគុណដល់រាជរដ្ឋាភិបាលក៏ដូចជាថ្នាក់ដឹកនាំដូចជាសម្ដេចដែលបានដែលគាត់តែងតែយកចិត្តទុកដាក់ជាមួយនឹងប្រជាពលរដ្ឋនិងនៅក្នុងប្រទេសទាំងមូលចានេះគឺជាការលើកឡើងពីសំណាក់យុវជនកម្ពុជាមួយរូបជាយុវជនរបស់សហភាពសហព័ន្ធយុវជនកម្ពុជាជាឃើញថានៅក្នុងអំឡុងពេលនៃការឆ្លងរាលដាលជំងឺ COVID-19 នេះសហភាពសហព័ន្ធយុវជនកម្ពុជាគឺមានកម្លាំងយុវជនបានចូលរួមចំណែកយ៉ាងច្រើនដោយមានការចូលរួមសម្របសម្រួលតាមទីតាំងទីកន្លែងចាក់វ៉ាក់សាំងហើយក៏បានចូលរួមសហការជាមួយនឹងអាជ្ញាធរនៅតាមមូលដ្ឋានមានយុវជនខ្លះទៀតចូលរួមនៅក្នុងការផ្សព្វផ្សាយការអប់រំទៅដល់ប្រជាពលរដ្ឋកន្លងមកក៏មានយុវជនរបស់យើងចូលរួមក្នុងការចែកម៉ាស់ជូនដល់ពលរដ្ឋហើយឥឡូវនេះក្នុងបរិបទនេះយើងចូលរួមជំរុញបន្ថែមទៀតជាកម្លាំងស្ម័គ្រចិត្តដ៏ធំធេងហើយនេះខ្ញុំសូមជម្រាបជូនបន្ថែមទៅដល់ទូរទស្សន៍ជនមិត្តយុវជនដែរជុំវិញកម្មវិធីជំនួយសង្គមជាសាច់ប្រាក់ក្រោយការបិទគប់នេះតាមសេចក្តីសម្រេចរបស់ក្រសួងសេដ្ឋកិច្ចនិងហិរញ្ញវត្ថុបានបញ្ជាក់ថានឹងចាប់ផ្ដើមអនុវត្តនៅដើមខែមិថុនាខាងមុខនេះដោយមានក្រសួងសង្គមការជាក
xuống từ tu khó trơn được nông ca bằng sạch prạ chun từ đo nẹ từ tu phò hai chỉ ruộng chỉ cả cất cù đó chỉ với phiêu runner được bảo vệ chỉ bảo rót riêng loạt tháp bị bát ban sầm rạch bằng cát cam vị thi chùm nuôi sừng cung thâm mây mùi tiết cứ cam vị thi chùm nuôi sừng cung chỉ sạch prạ cào cả bật tục cam vị thi ní cứ chỉ cam vị thi mũi đại bắt đo nơi sạch prạ chun từ đo bảo rót nâng cù xa đại chụp cả lủng bạ sẽ thật nước nông đồng bọn bật tục riêng ní phun bính còn tập phái nâng còn bật say hà nội hai cam vị thi ní nâng ôp tham từ đo cù xa đại miên chlong chùm ngư covid đo bổn bốn nâng cửa xa đại miên chi vật hiệp lũng ba nâng xâm rạp cửa xa đại miên xâm chất bắt bong ở dụ chú vật đòi xa COVID đập rạp bốn nâng nông bật tạc xa cố mập hay cùng phẹn nâng nông cọp khăn tụ tăng vật tịch phong đài chẳng chân cảm thí nếp đo chung tạo đọc bà chiêu bà rốt hay dừng khơi tha cách ca nghiệp bà chú bọn ní à nhà thô nơ ta mù lửa than lộ dụng chất tục đạc lăng ná hay có lộ bàn lực làng đáy bên chất chùm phu sẽ cảm hiệp đại dụng chôn bỏ dưỡng bàn cho rung xâm chất cả lòng máu xông chùm điệp chung ta tha càng nghe được bao nhiêu chốn nơi tam bùn lật than phụ quạt ban châu rung smart chất chìm muối nâng ở nhà thô hơi ở nhà thô nơi tam bùn lật than tiệt sót có ban spa cung chỉ nơi chấm phu sạc cam phì bao nhiêu chốn khơi tha tài tài miền nơi kịch càng nghe mùi chấm nuốt châu rung sa hạ ca pì nhiêu chốn chạy đái đôi chia sạc cam mập phì nơi ca châu cầm nọt tại sinh nhà ní cứ đôi xa từ dương thời cầm nọt tràn cua sàn chăng buồn tây được bao dương cầm miên ca miên cầm nọt đài chăng té nhiêu chốn bao dương quát smart chất nơi không ca châu rung bấm bên càng nghe ní đại sa tại quạt miền chăn tẹt tha cà thưa cà nghĩ làm bay bị chiêu bọt nước nông cả lại tây xã lục bạ cà cho long điện đá covid đã bầm buồn nay cứ chỉ trồng muối đại lực làng mọc bằng hàng chun tại đó tuổi đại sinh chun mật mật dùng chun bằng hàng ông pi sạc cam mà phi được bao dùng chun campuchia nước nông ông long penny đại bán cho rum chấm này giang sạc cam nước nông cạnh cà nghĩ sừng cúng nông bà đại bọt covid đã bầm buồn tuổi đại sinh chun mật mật dùng chun dương bật to mà can bật thiên bọt mùi tiết lực làng ông pi cà ao prung vây mặt đồng nước nông ẩm lòng bề này cả cho lòng địa đá trong người covid đọc rằm buồn ít dường mơ khởi thá xâm rạp cả sắc xá cư bần to đầm ná ca tam bọn online lô cú nẹ cú có đôi khi đá cư cập bông tài thuộc cả bóng riêng nâng ca tam đán ca sắc xá rộng bó sớt tam bọn online đôi khi chạy xa đáy cư sẽ là riêng ban bạ đầm ná ca mùa đi dạng mộng ní mình toàn ban cầm nát bề liếc nông ca bạc đầm ná ca lang vinh tế hỏi cụ bóng riêng nơi ta bản đa sẽ là nơi mùi nơi ta phí dịp bóng riêng nâng tam đang sẽ cảm ơn phép sắc xa rồi bỏ sơ chọc chìa bạch chấm tam là dạng ca chóng cron sơ nâng chìa cớm tam bạp bọn online mình đôi chìa cảm vị thi Google Meet và Google Meet cảm vị thi Telegram nâng đôi chìa tam Messenger chìa đàm hai xâm rạp sẽ là bà thăm sắc xa chạy tổng mốc nâng đi tình nông bánh tam các bình chạy bỏ lộ số thì đại lộ cư chìa nữ dụ sẽ là lộ ba bình chạy tha xâm rạp sẽ là bỏ lộ tay tầm miên ca bà chung chìa bà chăm cho mùi nâng cụ bằng riêng nâng đầm bây xoay dối bí đầm nà ca bằng riêng tam bà bọn online nì hai lộ ba bình chạy đại tha cụ bằng riêng nâng nông sẽ là tàng ớt cư miên cả tập bậc bằng riêng sơ nâng đã kịch ca ao sơ chỉ riêng rõ tháng ngày tam bà bọn Telegram nợ bọc luôn đầm bây bà mô bẩn tụ xâm rạp ca lãng thả lộ ban bình chạy bình thay giang được chứ này sá lá nó về đây từ tour ban mê riêng từ tour ban port miền ở vây pi cửa xuống cứ sá lá đã châu từ nông crom sá lá hay crom telegram thân nạn bạc quan nó quạt vô port miền nó vô từ bắt to từ nông crom thân nạn đối với nó nông crom thân nạn bạc quan nó bắt to bị dương sập dài port miền hái được khu quạt bằng riêng từ tam online và quạt bằng riêng thoát chỉ video clip clay clay buôn đập người ti nông ca bảy vô mê riêng sá nó quạt thoát hay quạt bang châu nông crom thân nạn bạc quan và ban châu nông công tham bảo có rùm nông cây cà chi phải chăm riêng rồi thằng ngày cây pin nắng cây pin vịt ao để quạt bờ riêng nắng quạt có ban ban chi mê riêng bọc xuồng và cà sắc xa pin chừng ngày bọc xuồng nắng quạt bờ to mê riêng nắng xe mê riêng nó tạo sa thay tiếp nông cạn này na để sa quạt ắt vô tha lục hữu hữu như vậy mình sau chữ ba rồi có sẽ đạp lục hữu mình sau bán cứ quạt ban mê riêng bọc xuồng nó tự thay tiền rùm nông cây cà bọc quạt đã chi phải chăm và đối với nó quạt phơi mì riêng quạt riêng hái quạt phơi cái cá quạt bánh mì riêng bánh cái cá tam telegram tập lọp mọi cù cài với cù cài chia phần trăm rồi ngày đã phần tụ rồi ngày và đối với nó phần tụ phần trăm khá dương nơi tờ phơi dương nơi tờ bật to chia phần trăm dương ở miền chụp thì ca bảo riêng dương ắt bàn riêng chụp chụp hiện nơi sẽ làm hết thế dương là tam online dương ắt miền chụp ngày nào đấy dương chụp tờ ngày bón nâng ngày tật lúc sau thì bạn mình chạy nâng viên đầm lại tha xâm rạp ca bóng riêng tam bà bọn online xâm rạp xa lạp và thăm sắc xa chạy tổng mốc cư ảnh vọt bàn lò bà xá đòi miên sơ mùi chùm nôn tội bà nọ
đại mình miền cho tôi được sắp xem rạp ra ra chẳng có nó không cả lần này đi xa lá có bàn lương tất chất áo phụ quát sắc xá ta mà dễ tôi copy đại miền nơi cam vị thi bằng riêng bạch bạc tôi chưa tha tẹt khắc còn miền tôi mời chẳng còn ai ở mơ chạm tam để dạy cam vị thi bằng riêng đồng bàn hai mũi tiết ai tha ở miền tụ tu ở miền tụ sắp quạt ai ở cầm nát này cả nát chùm mùi lục rù nè rù nó có nông cao bình dồn bình thái được gọi bằng riêng bình thái được gọi nơi bếp đại dương tự do sẵn là cái cá ai thăm bình dồn bình thái tiệt hai chung vinh ca bằng riêng nâng ca tam đán ca sắc xa rồi bỏ sơ nó có nông ẩm lòng bê đai sẽ là riêng tặng ơ chả cứ bần to riêng tam và bọn online ní chứ khuyên tham mình mẹn tại sẽ là nơi phân nông bênh tê nơi ta mà đá khát có đôi khi nế đài lục rù nè rù nơi ta mà đá khát cứ nơi ta bần to nó có nông ca ăn vọt này cả bóng riêng đường tạm đàn sơ tam rập on online chạy sẽ đây bởi tạm cả bệnh trẻ rập bò nẹ cừu khát sụp văn mà lý đại chi cừu bóng riêng nơi ăn đủ với chia lại bông tất còn kẹp khát kép ba mình chạy tha ca bóng riêng nâng ca đã kịch ca ở sơ nơi tạm rập on online nơi tại bệnh to thôi chỉ phải chấm tụ bay miên bằng hai mua chùm nôn cái đấy hai nẹ cừu ba mình chạy tha bằng hai thông bóng phót cứ sơ khát bông miên tụi sạp bà bà chùm bóng riêng nâng cao tam bằng sơ bóc nhóm cư thuê tam rồi dạng Google Meet, Telegram, ca chai sửa kịch cá hay là tam chat. Chúng phố cam ra ra cầm thị ở đây cư viên miên ở phó lầm bạc môi trường nguồn phong đái đôi chìa bê nhâm tử lệ linh oi sơ cho hiện tam dạng Google Meet cư phụ quát ọc chai cho riêng để khá tiết cư quân miên khang quanh hà khang internet có ai cho riêng bàn hai ở đây là bánh hà thông nữa cứ sao quạt mình miên thu sập pra ăn thu sập smartphone nữa cứ quạt ăn miên phải bẹt tê hay chấm buôn nè đây mình chơi cho riêng cứ nhung từ lẽ mây hiện lại zoom qua riêng trong ao nữa từ nông group telegram ao quạt vỡ chỉ riêng loa sập đà hay phần mẫu nó quên nữa ngay cầm nọt mùi chấm này sao để miền tụ sập smartphone pra quên cứ liên nhôm bàn ao quạt nước mây vô là cái cá nó sẽ riêng roa thì là chăn roa sập đá được gì hai thì là chăn đấy cơ chai sập là cái cá là cái cá tự tu sập là cái cá thứ hai tự mùi riêng tự tu sập là cái cá một quá vô một cài ta qua đất vô thử phân ma đi phân ma chả này cứ chỉ cả lực lao rồi bỏ nẹt kêu mùi rúc chả nơi hàng cồng cạp khát cạp chả cứ bắt chước bắt mình to bằng riêng sơ tam và bọn online chân té ai tham miên cả lầm bạc lắm bàn tay rồi dạ pêu mọc đá dương ai xoam khla hơi nước nòng lòng pê ni tay tim tia ao anh áp chịu ba tầng ao cho rôm chấm này bàn tay tiết nước nong ca bằng hạt bằng riêng côn côn nước tè rồi co bớt sân bờ miên cà rồi bồi chán co trời tài chít pê nước nong ca mưa côn rồi co ai thà này nòm ai quạt chùm rồi quạt ai bàn to riêng tam online rồi co bán tổ copy ai quạt mưa vì pro tha nong ấm lòng bạn bạn covid đã bùng bùn ní miên cà bờ rắm khăng na chấm phu cà ao rôm tờ đó sờ chỉ biết cứ cục mà tôi tại mà đòn hơi bớt sân chia khmer khmer đại quạt nước nong vây riêng nơi cầm rất thà nặng phu mình sơ chào chỉ bằng hà tế vì phụ quạt dụng đăng trán quạt miên cứ quạt ai riêng bật thêm rồi có quạt ai phải sạc xa ai bảo bảo tụi sạp tùm nợp smartphone bàn bàn tay chúng phụ sơ nợ thân hạ tiếp cứ nợ tại phiếp chạp bách à nạp chị bao chui chùm rồi bằng thêm chào tụi tất xin kết chốn bắt đầu tờ lơ chùm nói ní nợ không vẹn bằng tốp dương con nâng miên cách xâm phía có đồ chỉ ca lược lạng bằng thêm tiết vì xâm nạ mừng tay chọn khu này kì xung áo bông dụng cho nâng cây là vẹn bọn tần nâng ca sạc xa tam và bọn online có đồ chỉ ca áo bông cụ mà tốt nợ không bảo đảm bọt covid 19 này nợ không vẹn ní vì cam vị thi được bao giới xông ăn nhạt xâm rạc bình tĩnh dân và công chúc này chưa bận tao nên không vẽ tipi này cam vị thì dù bị chôn thay này nên không vẽ tipi này cam vị thì dù bị chôn thay này dương bắt đầu từ lỡ cả lực là ứng rộng bò mình trai cơ xuống ọc rung dụng cho nâng cây lá cứ ai cái đâm mình đất rốt sổ vị cha nè nó biết cơ xuống ọc rung dụng cho nâng cây lá ban chùm rốn ai ả nạp chịu bà cứ cho ruông dục cho tục đạo bằng thêm tiết bằng riêng cô nợp tia
hay chỉ bị xét tới tiện lúc cư chủng rồi nhỏ con riêng tam và bọn online hay dương bắt đầu chỉ ruộng cư tờ lơ cổ mà tồi nơi thứ hai thì môi khai mỹ thuật nà cho sắp đá cao ấy nít cư tị việc cổ mà on rạ chiệt hay dương chủng rồi tờ đó cả bắt đầu chùm nẹ đằng đó cổ mà hay nơi không phải bắt covid đọc bằng bốn nít bật nè cả sắc xa rồi bỏ cổ mà à chụp nơi cả bởi chôm bánh hà mùi chủng nguồn vì bố thà cổ mà ai tên sẽ là riêng bán chân cổ mà tờ riêng nơi tế hay quạt chư cổ mà tồi tiết chân tế quạt bỏ bạn nơi không cả riêng chân tòa tài ả nạp chịu bán chui chủng rung bằng thay nơi tế hay cả bình đi tờ tiết có cơ xuống áp rốt miên nơi cả bóng riêng rồi có miên cam bị thi sắc xa tam bọn online mùi chủng nguồn chủng bố cổ mà tồi đài ở lấy ni lùm ất ạ can tài chế bằng thay xôn tờ tế xa nơi bật xác rồi bỏ ai kẻ đông rút sụ vị trả đôi tờ tờ bắt ở trong sông bị chạm đầm bốn tại tôn thì nó cả đến đây cào bông của mà tôi nơi còn phải chia dương được không phải bật covid đập vùng bốn ấy thứ bắt đầu chia sầm khắn mật chụp bài liên sốt tam rồi dẹt miệng đa bị đa đại tay tại đa tù snow nơi không cả tổ trống cả sực xa được bảo của mà tôi ở cổ má đã sát nơi vây bay buồn trăm năm cứ chia cổ má đại tây ca chủng núi trả ơn nơi không cả liên online nơi tiếp chia bị xét cứ nơi không phải bật covid đập vùng bốn ấy và chỗ bài chia sầm khán đó cứ tham miệt đa bị đá đã trời tài bẩn to chui từ tua khâu trời cũ hao miệt đa bị đá cứ miên là tập hiếp nơi các bài côn đang bơi chui chủng rối những ca sực xa đã bỏ côn tội tội trong này ai cứ sửa bông dùng cho nên kỳ lao với cứ ban phần đất chiếc sai video nơi không ca lừa cũng cũ sạc cam một hiệp riêng năng bổng riêng nơi không cũng đặt mặt tay sực xá đã sắp từ tam cam vị thi sực xa rồi bỏ mặt tay sực xá đôi chia miên chia video clip hao chạm sai từ tam po từ tua tôi từng có phí để chỉ cảnh sát ca được một số bộ dụng chân kỳ lá chúng mình là dùng bộ đồng yến hỏi có đôi chia miệng sai đưa ta mở Wiki TV hay nâng bởi bản đoàn sử dụng Playcard được bộ số bộ dụng chân kỳ lá phong đài hỏi mua viên tiện nữa có miệng chia bản đoàn YouTube Playcard được bộ số bộ dụng chân kỳ lá đài là trong bàn nâng chụp điệp chung nơi là khả mục này bà tẹp tôn thì nâng không xa nơi miệng ca ở bộ của mà tội nơi vĩnh có miệng chia rương địa tiên khơi khơi đài sát ca đòi vị trụ chiết Campuchia trong ca nịp bôn rồi bỏ cơ sở ổng rôm dùm cho nên kỳ lạ chỉ ruộng cư ca ổng rôm của mà tôi trong phải bọn Covid đọc bổng bốn đi được trong mang chủ viện chân tha nịa đa bị đá tệ đa tu nịa tí rất tài sống khăn chiêng môn phê phải bọn Covid đọc bổng bốn tới tiền hay trong này ai cũng rất sắc xa nơi bà thông sắc xa hay nâng một chung sắc xa bà thông ở phung vinh lúc chỉ tư tư cư nạ sắc xa tư bẩn to riêng sốt tam online nơi tam đồng bọn đã miền hạn để phơi tiệm từ nhà sắc xá ai tổ túa cao ốc rôm tam được dạ ca sắc xá chỉ lẽ khả nạc bận đông tội tốt cao ốc đọc nét chỉ mùi nâng nét đại sqa khía đại miền ca tục chật khía đăng phí bảo vật phương đồng nào dịa đào ca riêng tam được dạ sẵn lập cách cá đại tổ xuống ốc rôm dùm cho nên kỳ lá bàn phần lật chún rứa co lục rù nẹ cừu chi diêm riêng chóm hay nâng riêng nâng bổng riêng tam được dạ crom telegram rưu Chrome Messenger đã ai thuê tự bán bởi bình châu chia video này cả bằng riêng rưu sản lập cách cả bằng thêm lưu cùng phút từ nâng thôn thiên ọc rung digital đại cử xung ọc rung dùm cho nên kỳ lạc bằng phần lật được xung nghe và cả ọc rung của mà tốt hay nâng cả ọc rung cùng đặt và thông sắc xa nữa tư chỉ ảnh ủy sai phí khăn ông chồng nào mà ảnh ủy sai tàng phẩm phí rồi bỏ cử xung ọc rung dùm cho nên kỳ lạc ảnh ủy sai tàng phí ní rung cho mỗi nơi ảnh ủy sai phạm xên tiết được trong chuẩn việc kỳ kháng đạo nữa cứ bạn đã cho từ khăn ông phanh ca cho tờ xác rồi dạ bê vén nơi không ca nghe bản to lục của quốc quân được hiệp ổng rốn rồi bỏ ở Campuchia rồi xem bây giờ có lệnh mơ cùng đất mà tay sạc xá cư cộng mà bây chân nam buôn chân nam pram chăm đi cư miên ca vị vót là ổng xa chương muốn chia lũng đáp muốn nâng không phải là bọn Covid đọc bổng buồn dương bình đất chắc lại từ lưu xế va ổng rốn của mà tốt cư miên ca ca lăng rồi xem bây giờ có đọc từ lưu quân được hiệp nơi ca phát đo xế va ổng rốn của mà tốt tam cục lục hiệp cứ miễn ca đi chồng ra ớt đau dưới bàn phụng rừng chia ca áp vật xong mà tập hiếp cụ mà tây sức xá nạ phát đo ọc rôm cục mà tốt có đối chứa cụ đã ở vọng to nơi khăn ông thân nạ riêng cùng đất mà tây sức xá đi phong đài ca áp vật xong mà tập hiếp cụ ní cứ sớp tới nâng ca ca lùng o cao vị thi lùng ớt đã sớp tới nâng ca bần xì khía tới nâng phải bọt đậm bón nâng phải bọt ở vị phục lô đòi phát đo tới lưu vị thi xa bổng riêng thơm mấy đọc rồi trông cả lụt loa phải bạch nhá có đôi chia bạch nhá rồi bỏ cổ mà tội tội phóng đài nếu không nên đi đáy cư cửa xuống bần to lưu cổng phúa quân được phiếp để cao rung cổ mà tội nếu không phải bọn Covid đọc bổng muốn đi đau bỏ lất chia sai video cùng rong rương clay đẹp sắp sai tam dự đặc ca xem xế đôi bàn chủ nghiệp chún hai cụ mà tay sạc xa vĩnh cư bàn phỏ lất nơi
sản lực cách cá rồi bỏ cổ má đầy miệng đa bị đa ai à, dụng tự ăn vọp to cho mùi con con rồi bỏ quạt bán bởi bẩn to dạng trọng chưa nơi cả ăn vọt bây cà phía bây cổng hôm sau mà mình hát chung việc chung phòng vầy chung nói đầy miệng đa bị đa ai à, bẩn to chú ý xung rùa ca sạc xa rồi bỏ cổ má nơi khác chỉ phải xét khi nơi nông cổng lông phải bỏ Covid-19 muốn đi phòng đài bà ở tìm mối nước cư miệng đa bị đa cu xua sọc tốt nâng phỉ nứt sạc than đập hiếp à rong rồi bỏ cồn cùng bây chúng lại được trong chuyện này cứ tại trong tên đăng ca chui sầm rùa rồi đào sau cuộc hiệp play chết ở bao cục má đầm bầy chui lược thực chất cục má được trong ca điện sâu thì pin nút cứ miệng đa bị đá từ miền hiệp ở một ở ban ở được tài tràn năng lượng thực chất côn côn ở này gì pi pành hà được quạt chúa hói miệng đa bị đá cứ từ tài prang prai ở một tụ bầy sắt được trong cả lại tài sản tam tầng cỏ đời thì bây nước cư mẹ đào bệ đá cua xua nuông nâng đắp bài xạ cằm mình mẹ đắp chào thế cứ đắp hói chào chlóng ở miền ca và xoay đạp tốn xua bị bánh há hói nâng đó chia đồng nọ xoay chung cồn cồn thì buồn cư mẹ đào bệ đá chui bần to xong đó xong đó ca riêng online có đối chia ca phí nứt tu là sáp rư co computer để con quạt bao nước bị bố tha nơi lơ mà xin được bỏ quát át miên chia là bài em xế rất có cao mơ vì ông sẽ để phát trạng vì cả riêng online của anh mỗi bên tiết chúng tôi tìm phám cư trời bổng cát và đại gia cả riêng sốt ở bàn rị riêng nâng để trời tiếp xung rạp côn đôi chi việc trong cả làng côi ở bàn xong sọp chạy đầm tìm phụ mối xong mẹ đa ở côn riêng đợt tết an xỉu phớ xa xe hạ xó thua lùm hát công sán cư rút hát phán thua kỳ cao tết từ tam đại tập hiệp tìm phạm phí cư xôn cũng ai con trên cây cao phía thôi cây cao phía đài mình chạm bạch thì phùm với cư xôn mẹ đạp đá rùm lực con con lộn nẹ tha nhằm ở cớp kênh ở cớp tất ở cớp chắn đấy cứ chỉ cả mình chạy rồi bỏ ai đam ru sụp vì cha nè non bị cứ xuống ao prom dụ cho nên cái lá hơi ở dừng lực lang vì cả mình chạy nó trăng chùm nói nít sờ pe đại sập đá cái đó cứ đòi tivi của mà anh trả chết hay dừng có chăng đằng âm vì cả ao prom cụ má nên không phải bắt covid đập bùng buồn này đại hơi ai đam nè non bị cứ xuống ao prom ban mình chạy và thám chun tự đò tụ tập sinh chun của đôi chị chùm rồi tự đò nạp chị ba mình thám tự đại nên không cả bồng riêng con nơi tiếc hơi dụ cho tụ đã chùm pua con ở ban tràn vì pro tha không lòng bên đi to tầm miền cá châu rum chùm này về nạp chị ba cứ miền phía trăm bảy bầm phật mùi vinh tiết vẽ phong tận nâng đầm ná ca này cả ba sả lá riêng lang với cứ mình toàn ban cầm nọt bên là lại thế rồi xả tại thành phía chùm ngư covid đập rầm buôn mình toàn ban thầm thói có bàn tay nè không nút của xuống ở rum nơi tại bàn to chùm run nơi cá sực xa tam vào phong online cá sực xa tam tam bài digital rồi xả tại miền nơi cá đại chánh nơi cam vị thi sắc xa mua chùm nuốn miền tăng bị app rồi bọc xuống ao rum miền tăng bị tam YouTube tam Facebook rồi bọc xuống ao rum cứ miền tràng đại xuống tại tại shop size chỉ tiếng toát chùm rối nhau sắc bẩn to nơi ca sắc xa tam và pon online khán đại dương mình toàn ban cầm nọ pay vili cho bắt luôn nơi con cá bằng sả lá điên lang vinh à lấy ní zoom tesla nơi bây giờ bẩn time tiết rồi bọc ai cái đam rút số vị trả chết bắt thăm anh nhà chuẩn bị chung cả nơi này tha cả ông rung digital cứ có xuống ông rung chung cho nên cái lá bạn đã cho rồi từ sát nơi khả năng phản ca cho là sao với sai ông rung bị bọn đọc phẩm bốn bị bọn đọc phẩy bầy hỏi ca phải phía xa từ lời cả ông rung digital này có xuống bàn khất khóm tăng phí môn miên vật tầm miên Covid đọc phẩm bốn còn tái đòi xa vật tầm miên rồi bỏ Covid đọc phẩm bốn cứ thôi ai có xuống ông rung dùng cho nên cái lá bồng vai bành hạp rồi chôn chẳng ổ nút ông tê chi ổng ca phùng rấn ca ông rung digital từ vườn trong sâu mà chuẩn bị chuyên tha chụp phô mục này cứ xa xa nội xa nơi tu tiên một phây pram khai liền thế này ta bẩn to ạ nổ quát vì thiên là ca bây ca phía bây cống nâng bẩn to riêng sốt online hỏi ca riêng sốt tạm online này cứ ạch phơ lá ứng từ tam thôn thiên ọc rung digital chàng pram rồi bỏ cửa xuống ọc rung dùng chân này kỳ lạ tìm mối cứ cam vị thi xoay sạc xa âm ô e vài s e learning đã chia cảm vị thi thay muối sơ sơ nội sơ ai download để đặt nơi không tu được sập đầy được bỏ quát đại miên video mới riêng bị thạ tim muối đó thạ ti đập pí siêu phơi sơ sơ electronic đôi chia siêu phơi sơ sơ cố siêu phơi cùng nay ông nam tu tới chấm nét đơn sạc có ở riêng địa tiến cảm vị thi test mà tập hiệp sơ nâng tùng po po được miền ấp rùm nhà sơ sơ ai tiên giao cảm vị thi xoay sơ sơ âm o e và s e learning này để đặt nơi không tu được sập đầy được bỏ quát tam rồi dẹp app store Google Play, nâng App Gallery, làm bây chui sống rùa hay nâng lướt được chất ca sạc xa để bỏ quạt.
ទី2គឺយើងមានជាបណ្ដាញ YouTube ផ្លូវការរបស់ក្រសួងអប់រំយុវជននិងកីឡា youtube.com/moevscambodia ទី3គឺគេហទំព័រគ្រូរបស់ក្រសួងអប់រំយុវជននិងកីឡា www.kru@moevs.gov.kh ទី4ទំព័រ Facebook គ្រូរបស់ក្រសួងគឺ facebook.com/kru.1.gov.kh ហើយនឹងទី5មជ្ឈមណ្ឌលសិក្សាអេឡិចត្រូនិករបស់ក្រសួង www.elearning.1.gov.kh បាទសម្រាប់ឆ្នាំសិក្សា2020-2021និងឆ្នាំសិក្សាបន្តបន្ទាប់ក្រសួងអប់រំយុវជននិងកីឡាបន្តចូលរួមជាមួយរាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជានៅក្នុងការគ្រប់គ្រងបង្ការនិងទប់ស្កាត់ការរីករាលដាលនៃជំងឺ COVID-19 នៅក្នុងនេះគឺការអនុវត្តកម្មវិធីសិក្សាបង្រួញតាមគន្លងជីវិតថ្មីនៃវិស័យអប់រំបើទូនីតិយ៉ាងសំខាន់គឺមានន័យថាសិស្សានុសិស្សត្រូវសិក្សាតាមបែបចម្រុះគឺសិស្សរៀននៅក្នុងថ្នាក់ផងរៀនពីចម្ងាយផងធ្វើស្វ័យសិក្សាផងអមដោយសញ្ញលិកកិច្ចការនិងមេរៀនសង្ខេបគ្រប់ភាគីពាក់ព័ន្ធគឺត្រូវបន្តអនុវត្តយ៉ាងខ្ជាប់ខ្ជួននៅគោលការណ៍សុខភាពសុខភាពដែលមានជាធរមានអាយឧត្តមបណ្ឌិតសាស្ត្រាចារ្យហងជុនរ៉ុនរដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងអប់រំយុវជននិងកីឡាបានមានប្រសាសន៍ថាអតិភិបរបស់យើងក្នុងកំឡុងពេលមានជំងឺឆ្លងរាតត្បាតជាសកល COVID-19 គឺការពារសុខភាពសិស្សនិស្សិតរួមទាំងប្រើប្រាស់គ្រប់មធ្យោបាយដែលអាចធ្វើបានទាំងអស់ដើម្បីជួយឲ្យពួកគេនៅតែបន្តទទួលបានការអប់រំជារួមគឺមានន័យថាក្រសួងអប់រំយុវជននិងកីឡាបន្តជំរុញលើកកម្ពស់គុណភាពអប់រំប្រកបដោយសមធម៌និងបរិញ្ញាបនដោយបន្តពង្រឹងគុណភាពនៃការប្រឡងជ្រើសរើសគ្រូបង្រៀនក៏ដូចជាការបណ្ដុះបណ្ដាលគ្រូការអភិវឌ្ឍសមត្ថភាពនាយកសាលារៀននិងលើកកម្ពស់ការចូលរៀនរបស់មាតាបិតាក៏ដូចជាសហគមន៍នៅក្នុងការជំរុញការតាមដានការសិក្សារបស់កូនសិស្សហើយនឹងការអភិវឌ្ឍរបស់សាលារៀនផងដែរក្រសួងអប់រំយុវជននិងកីឡាក៏រៀបចំជាបន្តទៀតនៅក្រមព័ត៌មានវិទ្យាសម្រាប់ថ្នាក់មន្ទីរស្រុកសាលារៀននិងក្រុមប្រឹក្សាយុវជនកុមារនិងពង្រឹងយន្តការមិត្តជួយមិត្តនៅក្នុងបរិបទ COVID-19 ក្រសួងអប់រំយុវជននិងកីឡាសូមបញ្ជាក់ជូនថាមិនទាន់អាចបើកសាលារៀនវិញបានទេគឺត្រូវបន្តតាមដាននិងវាយតម្លៃការវិវត្តរបស់ព្រឹត្តិការណ៍សកល20កុម្ភៈជារួមការបើកសាលារៀនឡើងវិញនេះពេលណាមួយខាងមុខនោះផ្ដោតលើគោលការណ៍សុខភាពសុខភាពស្របនឹងវិធានការសុខាភិបាលដើម្បីលើកកម្ពស់គុណលោកជីវិតថ្មីក្នុងវិស័យអប់រំចំពោះមុខនេះគឺសិស្សានុសិស្សនៅទូទាំងប្រទេសត្រូវបន្តអនុវត្តវិធានការ3កាពី3កុំនិងបន្តរៀនអនឡាញតាមរយៈមេតិការ Digital ដែលខ្ញុំបាទជម្រាបពីខាងដើមមកបិញនេះកាលពីនេះខ្ញុំបាទសូមអនុញ្ញាតជម្រាបជូនសារ3ចំណុចជូនទៅគ្រប់ភាគីពាក់ព័ន្ធជាពិសេសគឺមេដាបិតានិងសិស្សានុសិស្សដែលកំពុងតែអនុវត្តវិធានការ3កាពី3កុំទី1ក្រសួងអប់រំយុវជននិងកីឡាសូមគោរពថ្លែងអំណរគុណជូនចំពោះបុគ្គលិកអប់រំគណៈគ្រប់គ្រងគ្រឹះស្ថានសិក្សាលោកគ្រូអ្នកគ្រូដែលបានចូលរួមលើកកម្ពស់ការរៀននិងបង្រៀនអនឡាញទី2គឺក្រសួងអប់រំយុវជននិងកីឡាសូមអំពាវនាវដល់មាតាបិតាសូមមេត្តាបន្តជួយដំណើរការរៀនសូត្រអនឡាញនៅផ្ទះក៏ដូចជាការអាននិងគ្រប់ទម្រង់នៃការអប់រំទៅតាមកន្លងថ្មីនៃវិស័យអប់រំនេះផងដែរខ្ញុំបាទសូមបញ្ជាក់ជូនថាខ្ញុំបាទផ្ទាល់យល់ច្បាស់ពីគ្រាដ៏លំបាកមួយនេះជាពិសេសចំពោះការរៀនអនឡាញដែលទាមទារឲ្យមានការជួយជ្រោមជ្រែងពីមាតាបិតានៅផ្ទះពីព្រោះខ្ញុំផ្ទាល់គឺមានកូនប្រុស2នាក់និងក្មួយស្រី1នាក់សរុបគឺមានកុមារ3នាក់នៅផ្ទះដូចនេះគឺខ្ញុំបានឃើញជារៀងរាល់ថ្ងៃថាការរៀនអនឡាញនោះទាមទារឲ្យមានការចូលរួមពីមាតាបិតាកម្រិតណាទី3មាតាបិតាគួរចំណាយពេលនៅផ្ទះជាមួយកូនដើម្បីអានឲ្យកូនស្ដាប់និងឲ្យកូនអានឲ្យយើងស្ដាប់វិញដោយជ្រើសរើសសៀវភៅអានឬធនធានអប់រំ Digital ដែលកូនចូលចិត្តអានបន្ថែមពីសៀវភៅមេរៀនជាដើមជាទីបញ្ចប់នេះខ្ញុំបាទសូមអនុញ្ញាតគោរពជូនពរសូមគ្រប់ក្រុមគ្រួសារប្រកបដោយសុខសុភមង្គលចា៎នេះគឺជាសារបន្ថែមទៀតពីសំណាក់មន្ត្រីអប់រំដែលបានជម្រាបជូនទៅដល់អាណាព្យាបាលសិស្សានុសិស្សទាំងអស់នៅក្នុងបរិបទ COVID-19 នេះតើតាយើងចូលរួមទាំងអស់គ្នាហើយបច្ចុប្បន្នសូមបន្តអត់ធ្មត់និងរៀននៅតាមប្រព័ន្ធអនឡាញជាបន្តទៀតហើយការរៀននៅតាមប្រព័ន្ធអនឡាញនេះ
có chỉ cả châu rùm chùm này muối này cả chùm rôn bằng thêm cả áo bùm digital nâng rộng bởi tên Campuchia đài. Chắc cần lòng mốc tại tông tình nâng cả áo bùm digital này cứ có xuống áo bùm dục cho nâng cây lá ban ở chùm rôn khăn ná. Bạn ta ở lời nít nợp để miên nơi COVID-19 vì chỉ bà nhà hà chỉ ổn sát bằng tay có viêm prai khai thì chỉ ổn cả đại thư ở cả chùm rốn cả áo bụng bạp digital bỏ dưỡng bàn lươn chừng môn tiền ở lấy nít xung vậy tại sợ thân ạ tôi cũng mà tôi có cho bà đang riêng tạm online riêng tạm bạp digital tầng ở miên ổn sát khá chưa thả ổn sát khá xâm rập nẹ nơi tạm ở đá khái rư còn nẹ đài mình miên tương sắp rư có mùi tích cư bộ quan internet để ai chờ bà bạ xâm rập sơ bàn tay vì mình tích tuổi tế phị tràn cư dương ai xâm rộp luôn tự ban nâng động lòng bên hít khả nạ đại dương ở toàn tầng thả tác COVID nâng ai bần chọc nâng bên nào nụ tế chà tôi ta sẽ kết chốn nâng không vẹn cao dương còn nâng mình cây xâm phía đầm bây bóng hàn chung lục nạ và thaym tiết nâng không vẹn đi xôm an nhạt xâm rạp bần tế sân. Và công chúc này chỉ mình to nơi không vẽ trong cơ hội này cảm thấy dụng chuyện tháng ngày này xôn tờ tết ná nơi cách xung phía xâm rạp sắp đàn này đối tờ tờ. Xâm rạp tháng ngày này dân mình bật thiên bọt đó xâm khăn muối đài dân nâng chúc chung mùi nâng vị trật tờ có cùng nụ chi vị cho sử dị mùi rút đài quạt bàn bóng cơ nơi cảm thấy chỉ tràn đầm bầy bắt đo nơi cả áp hiệu vọt chùm này đấng tờ đo cổ mà Campuchia chỉ vì xe tờ tiết nốt cư miên ca chô ruông chùm này muối ta mà dạ cả áp hiệu vọt xong cúng tam dạ sơ lập bạc đòi miên nơi ca bằng ca chia rương bệnh nị tiên bì rương cầm plain có đôi chỉ ca bằng riêng tờ đo cổ mà tôi ta mà dạ cái hai tha cam vị thi bằng riêng ở so không ai nâng chùm riêng cổ má tại bài lại cả nạ cầm nu chi vị trò có lo mà dương thọp tài khơi bài cầm nu chi vị trò được chứ chia sẻ đầy rồi bỏ ra tê bần tay ở lần này cư côn không ai được bỏ dưỡng còn mình sẽ mặt tập hiệp nâng nông ca bằng cá ớt hơi chỉ vì sao cư miên phiếp tệ tiếng nâng chia ca bằng cá xâm rạp ca áp hiệu vọt chùm này đang chùm bố cụ mà Campuchia đài ở căn đại cho bà bần thay em tiết nụ dương miên ca anh chơi anh chô rùm nâng nông cách xâm hiệp bỏ dưỡng vì xâm nạ lô phạt sổ phó lô cư chi vị chất tật co cùng nụ chi vị cho sĩ đi anh nhạc chụp lô tam rồi dạ bà bọn video chào chùm biếp xuống lô sổ phó chá បាទចម្រាបសួរចាអរគុណលោកសុផលដែលបានចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធីយុវជនថ្ងៃនេះនៅសប្តាហ៍នេះថ្មីៗនេះខ្ញុំបានចាប់អារម្មណ៍មែនតើលោកសុផលដូចជាបានបង្កើតនៅផលិតកម្មមួយសម្រាប់ខ្លួនឯងផងផ្ទាល់ខ្លួនហើយជាពិសេសគឺមានការបង្កើតនៅវីដេអូគំនូរជីវចលកំ្លែងនឹងកម្មវិធីបង្រៀនកុមារលហូតដល់មាននៅស្ថានីយ៍ទូរទស្សន៍មួយប៉ុស្តិ៍ទូរទស្សន៍មួយនៅក្នុងប្រទេសថៃកម្មវិធីសវ័តឌីអាស៊ាននោះបាន យកទៅធ្វើការចុះផ្សាយថែមទៀតអញ្ចឹងទេនេះគឺជាមោទនភាពមួយដែលឃើញថាស្នាដៃរបស់ខ្មែរយើងមានការផ្សព្វផ្សាយពីសំណាក់ស្ថានីយ៍ទូទាស់នៅឯក្រៅប្រទេសលោកសុផលនេះខ្ញុំចង់ជំរាបសួរលោកថាហេតុដូចម្តេចបានជាលោកមានបំណងចង់បង្កើតនៅគំនូរជីវចលឬក៏ការចូលរួមអភិវឌ្ឍនៅចំណេះដឹងកុមារតាមរយៈគំនូរជីវចលស្រីឌីនេះហើយដំណើរដើមតងយ៉ាងដូចម្តេចទើបលោកចាប់ផ្ដើមនៅការបង្កើតបែបនេះឡើងចា៎ និយាយទៅការឆ្លាញ់ការផលិតគំនូរជីវចលគឺមានតាំងពីតូចពេលដែលខ្ញុំនៅរៀនគំនូរកັ້ງនៅគូដៃនៅឡើយនៅជំនុំជីដែនដែលគ្រូបណ្ដាលម្នាក់គាត់ណែនាំថាគំនូរគឺអាចធ្វើឲ្យមានចលនាបានប៉ុន្តែក្នុងសម័យកាលគឺយើងអត់មានអីដែលជាមេរៀនសម្រាប់ឲ្យយើងយល់ថាតើធ្វើដល់របៀបម៉េចទេប៉ុន្តែគាត់លើកចិត្តឲ្យយើងជាជាងគូទៅព្រោះវានឹងអាចជួយឲ្យវានឹងអាចអភិវឌ្ឍទៅការផលិតគំនូរជីវចលបាន ដូច្នេះអារម្មណ៍ដែលឆ្លាញ់គំនូរជីវចលពេលហ្នឹងក៏ចាក់គំនូរជីវចលឲ្យមើលដែរហើយចឹងអារម្មណ៍ការឆ្លាញ់គំនូរជីវចលក៏មានតាំងពីដឹងរហូតមកហើយក៏ប្រាប់ថាជាយឹមធ្វើការងារមួយនឹងឲ្យបានដើម្បីយកទៅបំរើជំនឿជារបស់អ្នកគាត់អញ្ចឹងចា៎ហើយក៏អញ្ចឹងកាលហ្នឹងខ្ញុំនៅកូនក្មេងដែរតែហើយក៏មិនដឹងថាធ្វើដល់របៀបណាដែរប៉ុន្តែក្តីឆ្លាញ់ចាប់បានមានរហូតមកធ្វើឡើងអញ្ចឹងហើយក៏មិនពឹងថានឹងថ
thả bị ca rô cục bị thi thương mấy bạn lùi tình công dịch tơ nhớ đôi khi nhóm bạn riêng rộp cả lo màu nhớ
nơi không xa phần miền Thái khi bom ôn khi ông để đến nơi thuê cam cô nơi Thái nhưng tất cả nhà lôi vô máu tình công sơ tập bom tầm này mà rồi một phê đà la chứng co chập đam xa bom phượt nuôi chim trong tết trong số máy những ở tâm viên ở cam thi ấy nâng nâng plat bia để ở tăng thay cái phơi đôi thi na để những chứng chúng ta rô group hàng computer đầm bay Spain rô cam thi plat cùng nuôi chim cho trời mốc cực nhưng tên ban cam thi sri di mạc mang vô màu xa là bom plat chẳng tới co chi chim phơi là hôn chẳng tới còn tới chưa phơi tập bom mình toàn ban là o để đôi star đã dương mình viên là riêng mình viên ấy chứ á và đại chập chi viên phơ là hột máu tướng rồi các bạn miền càng nghe phơ ấy dương tướng rồi dương hạch miền là cả bạn được trên sàn đại tức là cả cả là bao dương cam ta đi chụp đàn làng chứ rồi mất các bạn phơ ca nó kê mà dễ tại bạn phơ tới đồng bay bạn chụp nô phá những vật đấy chập nó cứ mình bạn trong phơ đồng bay tập lại chụp nô cứ trong là lật càng cái nó lại pan này sai đây vật sai nó tự nhiên tăng thì tôi mà cứ trong chỗ room chụp này thật bọt cũng luôn chụp cho nơi vật đấy mai giờ nâng ấy đào clang trên kia cứ cam vị thi sắc sao rồi mà của ma nè để khi ông giật clang bớt lớn khi ông chập đàm phơi việc bán khi ông bài chất mình tên cha lúc sắp hết clai chia vị chất tơ co phai cùng nuôi chim cho sri đi nè giờ về bao màn cho năm hồi hồi sắm rap lúc từ tại chập đàm này càng nghe thưa video xem xem sự nghiệp của ma nít ban giờ về bao màn cho năm đại cha và khi ông chập đàm để phơi bán đơn thà và hai chị năm pi pon một bel pi pon một bánh chụp chập đám chơi cung tích tới chơi chập đám phơi bán khác khác chứ thấy ở và hai chị năm pi pon cùng buôn pi pon đó cũng cứ khi bán phơi và đá từ lơ sport để chụp cảm đem lên cùng nuôi chỉ bị cho liền tích tới chỗ đó và hồ đào cào nó còn nhưng mà tận đất phơi pi chán mình nên chỉ cùng nuôi chỉ cho bài tập tay bài chỉ sport để chụp cảm mình đôi chị là tập hòa đẹp sọc sài lực cho cung tu cả lõm máu tôi đã nói một phần phơi đôi chị ba cảm thì trong cung tu hệ dưỡng đầu phần thế tôi bây khi em phơi càng nhiều nắng bên phần thế à bây đây sờ lạnh càng tốt cứ bài cùng nuôi chi bị cho bài tọt cả ta sờ đạp của má chìm cho nên bạn chị khi em dùng lại chất một bài lật cảm luôn ấy là bây như là các bạn lật nuôi chi bị cho bài tọt cả ta sờ đạp mình tôi khi em kết hà cùng nuôi chỉ cho bài tập ta, và phụ huynh mình cũng cứ chui tràn từ lớp ca áp bọt khang chúng lại đăng sản phẩm mà cha tam lục support ban điệp rap nick chim chập ram mình tên tha lục support sờ lánh tăng bị mến hai miền nơi đầm cái tệ luôn ấy tha thôi chẳng ná trong bằng cả nơi cả áp huy hoạt này chấm này đằng ní bài tam để dạy cùng nuôi chim bị cho ní hai lục thọ bằng pin ca nghe ok và tái lục ban sản phẩm pika bằng pin ca nghe ok ha lấy ní mọi bài luôn ai nick chim khơi tha đôi chị bao chim mua lật cam về há entertainment cho hai đấy ban chưa lục đã chim mua tham về hà hơi ca bằng cả bỏ lục nít lục miên ở với đây chỉ phim tệ tiền nâng chỉ chụp này đăng muối ta mà dạ ca ao prom tại đào cộng má tam rục phim cùng nuôi chim tròn đi cha để chúng chưa được đặt chung một về hàng để sang cái thà trong đặt chung mỗi để việc con lủng ho để việc thông để lùng được dính là chúng tới cái đặt trái như cái thầm như là việc về hàng để việc được lùng được dính đôi chỉ lủng ho mỗi để nhìn chỉ biết luôn nơi tràn những để dương ai còn cao thì không lủng ho bán ta biết à rõ nó cứ tao trong đại lừa được việc lủng ho để dương sáng son như này và tới đặt chung một về hàng tới cái thà chỉ lủng ho để sản xuất một cái nghiệp bọt 3D animation chà nick chung chạp rắm lúc sắp hòn chân tế chung phua ca bằng cao nếu việc thamay mình tên hay chỉ sản đầy thamay thò mà đá tế dương tư tài chạp đám phần lột thamay bằng hàng thì sản đầy hỏi bài khám ai tiết vì phua ở lớn đi vì miền bài cổng nụ chụp cho chả ná chỉ biết cổng nụ chụp cho bọt bò rồi tế có miền phim tệ tin chả ná đầy chân xe mẹp lúc rộng băng thà năng ai từ tuôn ban chốc chay tế hai lúc miền ở với đại chỉ phim ở khó play phi cùng nụ chìm cho bò tết đại ai tiên chất cổ ma cam chư dương mà riêng được có ai một tết nà nơi ở với đại lục phần lật làng nữa cha vậy để nhóm chì dương thơ nâng cứ chốc chay chốc chay nhóm ban cái thà chốc chay cũng đặt ma phần tế ở với đại chỉ một phần thà nâng phơi bán từ phơi bán từ trong cổ ma cam ai dương nâng miền cam vị thi sản phẩm sạch sa chỉ về sạch mai được luôn ai để dùng cái lòng nó khơi đầm miên để chỉ bị sa bỏ tê thấy cái lòng nó sống bây giờ hơi riêng cái nào để khi ông lọt từ đó trầm thai thì chẳng ở dùng khơi sự hơi riêng bỏ cái tụng nớ và cái miên ru tụng ru miên ấy xa xa đó và đoàn chân tứ à rõm cái thằng mai dùng cua tụng miên đằng tay đằng bên mình cho chất mơ sự hơi đoàn chân tứ khi ông cái thằng bờ sinh dịch mình cho chất mơ sự hơi bị tôi chẳng thông lắng mình có cho chất mơ sự hơi đấy chân tứ khi ông còn được hơi là trong mà miên là sọc mai đấy
dân tới bạn về bên này khi nhom chạy hàng đang thấy bữa sinh về khi nhom chạy hết khi nhom mình phớt dân tới cứ đại đại vậy để luôn anh chạy dân tới sắp chết vô bên mình liền đứng một phớt càng như này bạn chà lúc ban bằng ca nơi sân đại ở vậy là hỡi ta mà dạ cùng nuôi chưa bị cho đi chà mời dân ấy khi ban lật video mình liền chuẩn bị đẹp máy hay là sát để vừa điên chia ca một điên án mà chọn chọn nhưng mà vừa thấy hai công viên ở việc clay clay với tiếp công viên để miền rút đồng nắng chia sẵn chẳng công viên cũng đủ chi bị cho 3D bay còn clay nước nông nên om đôi chia miền co cọc chân đến miền cọc lên chủ mui chân đến là bay tiện pin bay nhỏ chạm vào rong trong mờ chân tới video nó nhưng tôi tập lại bàn bay về đây xa ta dân từ khu rút đồng nắng trả nông mà tôi ở sau từ miền rút đồng nắng mùi các chuyên thuật bệnh nó cứ là không nên cho chất mờ hay chọn gì nhưng mình toàn phải là quan chót để sao ta nông viện mình buồn mũi bao phê mình đi tràn thấy mùi bé chấm lại phê và hai chỉ mùi sạp đá từ pi sạp đá là từ để sao ta dân từ vừa là so mũi miền tu ong đồng nàng mùi chân tới dân ta về mình đi tràn thấy thuộc tu ong sẽ là tu ong để dân tu đồng nàng mày rừng prên có miền rừng prên để tiến nhưng là bạn mà rừng hay có miền rừng trang cái đấy khi ông phục là toàn rủi ro để xa tại rừng bên này tiền mũi miền tổ ong trang chân tới dân từ prape và lý trang mà rừng dân hai chân này về lực bì một hai lần tầng có miền rừng cũng lại clay clay trang tiền đại pro rừng lại clay clay nhưng mà vừa bàn trang để xa tại mình tìm tiền tổ ong trang chà tổ ong trang nâng trong bắt đầu tha xem đẹp rừng mũi mũi lúc chụp nái bê khu viê sân rưu có ưu tiêu hoa tha rương prêng chân dựa lúc sài chiêu bì rương prêng nị tiên bọc máy rưu có rương prêng đại dương phải lật đại khuôn anh xa máy nơ rục phía phai khu chanh tay chìa cùng nô chiêu cho đại khuôn anh nô chà chìa được bốn dân sạc xa vì xây rương ở dùa sân hay bật tóm áo kỳ dân bằng cả xây rương máy ai xin nâng nô chiêu bì cho bọc dân đôi chìa vừa mới ở rừng nó cũng ngoài bên anh nó nông sụp thứ còn thì chỉ rừng để tiêm để cái đồng nào rồi bị đau đó cho mình đồng nào đang tồn tại phải sụp thứ và đây là bây giờ một thôi chỉ rút kiếm rồi tầm nhìn xây rừng cũng mới ở tiện một cao thì xây rừng ở bên mưa bán trà thì tất cả những cái tu on là xây rừng ta tầm bây giờ tiện tiền thấy dân tất cả nam bắc hai tu on là tiện tiến của xây rừng càng là mình tu on trà này thấy nông rừng để tiến thì ai phải so chui trà và tay dân chia video cũng chỉ bị chót cứ phân lưu rút kiếm bằng hàng chấn cái nào miền tây anh hay cái trường miền background miền tiền đam chơi miền tiền smile miền tiền tự miền tiền play chân tức cứ dân tới phụ chúng ở tiền lùng tiền ấy những chân chậm lại về trả tập thứ ngay là support với ta mình này ấy rồi có miền cả châu rung chụp nổi vì phần này là đại cha rồi có miền smart chụp màn này đại châu rung phần lật bây giờ vẫn thì miền kia buồn nè nóng nắng cứ smart chụp được nóng cruise xa miền tây say khi mà đấy anh đang còn pi nè thì chui phở ồ cha buồn nè lúc sắp hỏi con sợi pin này hay phải ôn sợi sợi ta chứ mà chắc rô xa tất cả chà ở phố con bán cho rùm thơ vậy là chà bờ như thế phố có chui đôi chì chui animation rồi có chui rùm na lạc để còn ai chui bán này sao đó chứ tôi thấy có riêng bị khi ông đại thành chứng càng nghe thông tin chẳng thực hiện vừa bằng thế càng nghe để có chui đôi chìa ca thua cho là na rồi có phu rùm na để còn ai chui bán lạc chân tới ai để có thể rủi những bạn kinh doanh họ chạy những cái sản phẩm của thái cha lúc sắp hỏi tầm bắt tới tam cà rịp rộp rộp bỏ lúc lúc phải lật bàn nơi rương tràn mà hỏi hỏi gọi đôi chì miên cam bị thi bằng riêng nắng ở chì tràn tiệt hỏi cả bằng cả làng đi ọt miên nơi cả châu rung bịp này nàng tết sẽ tài chì xa mà cho cửa xa rộp bỏ lúc thì chân xâm rạp ở bộ phốp chùm nấu vinh chùm nấu chùm nái khuôn ái rồi coi dạng mệnh đại hỏi bà sân chỉ khuyên và phục chùm nấu tới hát ấy bàn chỉ lục này tại bàn to thơ nơi cầm nuôi chùi bì cho này to tiệt chà một đó bên thì toàn bên chùm nấu tới bì ca và lật cầm nuôi chùi bì cho này ấy chùm nấu để rô trông ca và lật cầm nuôi chùi bì cho này cứ rô chùm nấu bì cà mà đôi kia vừa phải chạy xe đi ấy kê rồi có nhóm ta bổng riêng nơi chia sẻ tham đâm bay vô bà chùm nấu mà quân quân ca chùm này thấy bà tôi bây chìa từ mục tiêu mình miên chùm nấu có nhưng mà để mình tạo là tôi chỉ cái đây là cứ trong buổi ban ở trong cô đã cứ trong ở cô mai khai từ tôi ban chừng này đang ở chừng nơi từ tôi ban cam vị thi sắp sao chừng nơi đôi tê chật khang để cái thuộc ban màu hào ý chân dừng bên cái đây là mai tham nhưng tôi ban được chế đại lúc sắp hết bẹp bòn ta nâng cao và đầm ná ca cầm đôi chim chọc bỏ lốt
sọp bề đà lớn đi miền tu nước bạn hà covid đập bùng bốn phong chẳng thế vì miền cao lùng bạn chẳng mấy sẹo lốc hơi lốc rung păng chẳng mấy đất hà cả ao rung tam để dạ cùng nuôi chim chó bỏ lốc đi nâng bắt đầu bây giờ sẹo cụ mà bỏ chướng cha mười giờ thì để xa tầm miền cao tu covid đập bùng bốn cứ bạn hà chú trả để xa ta càng nghe để dừng độ phát triển nông nghiệp để xa ta càng nghe đi mình toàn miền phát triển nông nghiệp chẳng tới cả phục công phát triển nông nghiệp càng nghiệp xây nứng cứ chú quan hà tìm mũi cứ ở dân càng nghiệp phơi dân tới phơi ở đồng lại để dân phơi cứ của mình là phơi để ở đặc bàn phát triển nông không bị lỗ mà để mình càng nghiệp phơi trắng thì dân ai chưa được càng nghiệp nó để xong công bán còn tới đời xa ta một quan hà tu phù bình chấn cứ dân liên rồi hay càng nghe dân dân tới cả phục công phát triển nông nghiệp liệu càng là tìm tới phơi dân chú bị bắt rằng tới tôi dân này cả đời còn là để phù bình sự cập đã tìm kiếm tới nông khó đây luôn để cả lắng cùng để còn luật tới những bởi sự những độ thực chất độ ca tăng chất cứ hai năm tuổi càng như những mình ai trong một bàn thì chân tới ca tăng chất cứ là tầm như thòm mà đá luôn đầm bay ở long thọ thì phải nhà hàng ở bàn lúc bà sân chim miên ca trong châu rùm chùm mối lộc vĩnh ta lộc xóa công tế xe mẹp bà sân chim miên nè đại châu rùm xe mạng chất có ổ vật thòm quam trò chùm bùa đầm ná ca nè ca phở lật bỏ lộc thùa ní kì chìa xin đầy bỏ côn khám ai hay là ô mình tên đại lộc chập bạc đàm tụ bầy chùm mình rồng phân thà tụ bàm bạc chùm nốt tại lộc nơi tại miên chăn tẹ nâng ca tăng chất thuở ở bàn nụ chà bà bà miên ca châu rùm kì chùm xóa cung rùa dương thua tầm nè anh cùng lắng tôi bữa sinh chỉ miền ca châu luôn căn để chán dân bên cùng lắng căn để phòng lại cơ bản bên chương môn lo chương môn hay cô đã cứ thôi chẳng ná ao mai dân bên cam bị thi sạt sạt đều bị sập kế cứ không sợ bài chật dạ lúc sập hó thà ta sầm rập cụ mà tôi tốt rồi còn nạp chị ba môi chúng nó còn trong bao trả lời riêng tặng ở nước ao giờ không men được còn cô được bao quát test ná còn ai chơi tam là dạo vậy chả sầm rập cũng mà đã để trong bao mơ nuôi chim bị cho bọc lật cam về há có ai chạy mơ bạn được nong channel YouTube mua cả tuần về há hay được nong Facebook miễn phí miễn về há entertainment đặc sản hay nong mùi tiết về há cả tuần chà chẳng ngờ sắp ngày đi lục phần lật hái bằng họ nó tam YouTube bằng họ nó tam Facebook chẳng ai cho từ mơ đòi sửa đấy bàn tam được dạ miễn video chỉ trả có đôi chi snap đây để lục bàn phần lật chà, lúc sắp phát thật ta lúc mình ở với đại trí cả lực lăng và thay tiết đầm bây chùm nghiệp chún từ đó là bóng phố ông bị chiêu bố rốt của đôi chìa của mà tôi được gọi dụng chún quam trô nơi sản đại được bọc máy hay chỉ bị xét cứ sản đại bài phụng nụ chìa cho 3D đại lúc bàn phần lực lăng đầm bây chìa cả chỗ rùm áp vật chùm này đang bằng thay tiết xâm rạp của mà tôi nữa chà nó lúc dùng xin khâm ra bóng phố ông cho tôi xin chào chị bây giờ tầm bay ở công an khmai nước bạn của xin cảm thì sắc xa ở bọc khmai để dân viên bổng riêng ở sau khmai hay nông nước có nhóm viên bổng tri bổng ca chi sức thơ sắc xa bằng thang tiền tầm bay ở công an nước bạn an sức thơ nâng riêng xe bán tràn tại sao ta có lo máu sức thơ dân bị chán bọc cũng chỉ sức thơ bài sau khmai rưu gọi ọt viên rụt tiếp còn đây sức thơ để nhân tiền một cách mấy cứ viên rụt tiếp để tiết tin thuê công an trong an trong mơ trong riêng hay có trong có tìm bật lật sự phơ rừng này tiên một hàng tiếp để miền rụp hiếp xa xa với mình trong ăn hay chia phải giáo cả nạc mình cho chật ăn cho chật viên vì tôi đã thấy về thông lắng mình nó có cho chật ăn tiếp để nó mà để mà dân cái có tài được thật thà mấy văn mà ở sân cho chật ăn cái lấy nó có chỉ chứng nói với đẹp trong chào và rõ nhóm đặt dùng đi không luôn ai là hộp về đẹp trong tên sọc kế khơi sọc kế sự phơ kế cứ chọn khui chọn ăn và rồi mình thì tôi cứ trong ăn sự phơi để xa tầm nhìn được tiết tiền trả còn thế sự phơi sập máy vẫn phải bán giờ toàn bằng phơi bằng thì chỉ đang chi sự phơi bỏ tiền chẳng tới trong cái thà bờ sân chỉ miền sự phơi để miền rùa kia tiết tiền mình đừng cho chặt ăn thấy đặc biệt thông lắng ngày khác mình bắt chăm miền rùa kia và con mình tại ăn để xa ấy và chọn đang dễ rừng vì tối có tờ ca tiết tiền trả vào đó mà cho chặt ăn dần và thế thông lắng về để con cho chặt ăn thấy và trong đơn giản riêng thiết cứ mình 300 men rút tiếp còn ăn này chứng có xin thêm ra bom ổn nâng cho room control cam thì mình hiện bàn chán đầm bay vì say ao room sản phẩm của ma phong hay nâng ca ăn bỏ của ma phong pro chỉ là có tới được khi mình gì lực là vì một mình tự chứng cần là có chỗ chặt ăn thì mình thấy không lắng được con nữa thì chỗ chặt ăn này
ចាអរគុណលោកសុផលដែលបានចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធីយុវជនថ្ងៃនេះបានចែករំលែកអំពីបទពិសោធន៍ការងាររបស់លោកពីស្នាដៃរបស់លោកផ្ទាល់ខ្លួនជូនទៅដល់ទស្សនិកជននៅក្នុងកម្មវិធីរបស់នាងខ្ញុំហើយជាពិសេសទៅទៀតនោះក៏សូមជូនពរទៅដល់លោកសុផលផងដែរសូមឲ្យទទួលបាននៅជោគជ័យហើយមានការគ្រប់គ្រងច្រើនជុំវិញស្នាដៃគំនូរជីវចលរបស់លោកហើយក៏គ្រប់គ្រងជានិច្ចចំពោះស្នាដៃរបស់កូនខ្មែរដែលផលិតឡើងចាគូឡើងដោយស្នាដៃរបស់យើ
ចាតើតាស៊ីជុនជាទីមេត្រីលោកអ្នកទៅតបានទេសនានៅកិច្ចសម្ភារនឹងខ្ញុំជាមួយនឹងលោកផាតសុផលលោកសុផលជាវិចិត្រករគំនូរជីវចលស្រីឌីដែលលោកបានផលិតនៅស្នាដៃជាគំនូរជីវចលនឹងគឺតាមរយៈរឿងកំ្លែងរឿងប្រេងនិទានក៏ដូចជាការបង្រៀនកម្មវិធីបង្រៀនផ្សេងៗទៅដល់កុមារហើយលោករំពឹងថានឹងផ្ដល់ជាប្រយោជន៍ចូលរួមចំណែកនៅក្នុងការអភិវឌ្ឍសង្គមតាមរយៈ សិល្បៈគំនូរជីវចលនេះហើយនេះគឺជាការចែករំលែកនៅបទពិសោធន៍មួយដែរពីការប្រឹងប្រែងរបស់លោកបើទោះបីជាបច្ចុប្បន្នមិនទាន់បានទទួលនៅប្រាក់ចំណូលពីស្នាដៃនេះប៉ុន្តែលោកតាំងចិត្តថាធ្វើឲ្យបានហើយនឹងទទួលបាននូវការគាំទ្រនៅថ្ងៃអនាគតទោះតែស៊ីជុននៅក្នុងកម្មវិធីយុវជនថ្ងៃនេះក៏បានដល់ទីបញ្ចប់នៅក្នុងសប្តាហ៍នេះអរគុណសម្រាប់ការតាមដានទេសនារបស់លោកអ្នកយើងនឹងវិលមកជួបគ្នានៅក្នុងសប្តាហ៍ក្រោយតាមពេលវេលាន
ម្មវិធីយុវជនថ្ងៃនេះហើយតាមរយៈ page Facebook នេះក៏យើងស្វាគមន៍ចំពោះយុវជនដែលចង់ចូលរួមជាមួយនឹងកម្មវិធីរបស់យើងឬក៏មានចម្ងល់ទៅលើប្រធានបទផ្សេងៗក៏អាចផ្ញើសារសួរមកកាន់កម្មវិធីយើងផងដែរយើងនឹងព្យាយាមតាក់ទងទៅកាន់វិក្កមិនដើម្បីធ្វើការបកស្រាយរាល់ចម្ងល់របស់យុវជនយើងពាក់ព័ន្ធទៅនឹងបរិបទនៅក្នុងសង្គមចា៎ហើយក៏សូមអរគុណចំពោះយុវជនយើងជាច្រើនដែលតែងតែគាំទ្រនិងផ្ញើសារចូលទៅក្នុងប្រអប់សម្បត្តិនៃ page Facebook កម្មវិធីយុវជនថ្ងៃនេះខណៈនេះនាងខ្ញុំពៅរក្សារួមទាំងក្រុមការងារទាំងអស់សូមអរគុណនិងសូមគោរពលា